InsyaAllah kita sambung hari ini, tuan-tuan sekalian. Saya sebab ada permintaan daripada ahli jemaah kita nak tengok riak dengan bandingan kepada satu penyakit mental yang dipanggil sebagai narcissistic personality disorder, narcissism ataupun NPD. Mungkin kita lihat di mana ada persamaan ataupun mungkin perbezaan dengan ria. Baik. Jadi kita tengok apa dia yang dimaksudkan dengan narcissistic ataupun narcissism ni. Dia merupakan mental disorder. Dia merupakan satu penyakit mental. Have an unreasonably high sense of their own importance. Orang yang terlalu merasa bahawa dia ini penting sangat. Unreasonably ni maksudnya tak boleh orang fikir. Maksudnya high sense maksudnya dia rasa sangat dia ni sangat penting. Sebab itu tuan-tuan sekalian, kita boleh rasa kita ni penting, tapi jangan sampai it goes beyond the ordinary, kadang-kadang sampai melampau. Sebab tu ini dah jadi satu yang melampau sangat. Maksudnya dia rasa seolah-olah dia yang paling penting, yang harus diberi perhatian. Have unreasonably high sense of their own importance. Maksudnya apalagi ciri-ciri dia, iaitu seek too much attention. Dia terlalu mencari perhatian and want people to admire them, dan mereka inginkan orang lain menyukai mereka. Nampak atas dan riak di sini maksudnya kadang-kadang riak ni lebih, nanti kita tengok dia lebih kepada agama. Kita bincang dalam konteks kita menjual ibadat, membayar perhatian manusia dengan menjual ibadat. Tapi bila sebut tentang narcissism ni, dia lebih kepada dunia, walaupun pada hakikatnya dia akan memberi implikasi juga di akhirat. Tapi kalau kita tengok di sini, tuan-tuan sekalian, dia kepada orang Islam dan juga orang bukan Islam. Riak tidak applicable untuk orang yang bukan Islam. Sebab riak ni kita bercakap tentang haram, tentang wajib ibadat, wajib solat. Sebab orang bukan Islam dia tak wajib solat, wajib conditional, wajib conditional. Tapi bila melibatkan haram, disorder dia untuk semua. Sebab itu kita tak bincang tentang riak dalam konteks orang yang bukan Islam. Sebab riak ini lebih kepada ibadat, menjual ibadat. Kita bayar perhatian manusia dengan ibadat. Tapi bila sebut tentang yang lebih umum, yang termasuk orang Islam dan juga orang yang bukan Islam, iaitu kita cakap tentang narcissism ataupun keinginan untuk mencari perhatian manusia. Dan bila kita sebut, tuan-tuan, bila sebut dia, bila kita harapkan perhatian manusia, kita sudah perlu bersedia untuk kecewa. Sebab tak semua manusia akan memberi perhatian kepada kita. Kadang-kadang yang kita cari perhatian, apa yang kita dapat hanya cemuhan. Tapi itu juga yang kita sanggup risikokan diri kita. Lack, ciri-ciri yang lain, lack the ability to understand or care about the feeling of others. Dia kurang dalam kebolehan memahami ataupun menyayangi ataupun ambil berat tentang perasaan orang lain. Dia pentingkan diri dia. But behind this mask of extreme, di sebalik topik ekstrim ini, extreme confident, kadang-kadang nampak macam confident. Jangan jaga anak-anak kita. Kadang-kadang nampak dia sangat extreme confident, takut-takut dia ada masalah ni. Behind this mask of extreme confident, dia bertopengkan confident yang ekstrim. They are not sure of their self-worth. Mereka tidak pasti tentang harga diri mereka, nilai diri mereka, and are easily upset by the slightest criticism. Dan mereka mudah upset dengan sedikit kritikan saja. Jadi tuan-tuan sekalian, kita ke depan, bila orang kritik sikit tu down. Ini dah jaga-jaga maksudnya. Apa-apa pun dalam Islam, khairul umur awsatuha, sebaik-baik perkara adalah sederhana. Kita tengok ni.
Risk dia, apakah risiko narcissism ni? Causes problems in many areas of life. Punca kepada masalah dalam banyak sektor kehidupan kita, such as relationship, hubungan dengan orang lain, work, tempat kerja, school or financial matters, ataupun urusan-urusan keuangan. Sebab dia ada masa dia penting, dia nak menonjol, tuan-tuan sekalian, dia nak jadi. Contohnya kalau kat tempat kerja tu, tuan-tuan sekalian, mungkin kereta dia, satu-satu kereta dia yang unik, daripada orang lain. Sebab orang akan nampak dia ni berbeza dengan orang lain. Akhirnya tuan-tuan sekalian, dia terpaksa membayar dengan harga yang lebih. Dan ini akan menyebabkan hubungan dari segi finance dia akan jadi problem. Dan bila finance problem, dia akan masalah. Dia utamakan kereta melebihi keluarga, dan ada hubungan dengan keluarga, hubungan dengan anak-anak, yuran tak boleh nak bayar, nafkah tak boleh nak bagi, tapi tak sekalian perhiasan ataupun benda-benda yang melibatkan kosmetik ini diutamakan. Generally, secara umumnya, ni risk dia, generally orang yang macam ni unhappy, they are unhappy and disappointed, dan kecewa when they are not given the special favors or admiration that they believe they deserve. Orang yang macam ni akan hidup, dia akan unhappy, tak gembira, kecewa bila mana mereka tidak mendapat keistimewaan seperti mana yang mereka rasa mereka patut dapat, and find their relationship trouble and unfulfilling, dan mereka mendapati hubungan mereka bermasalah dan tidak menyempurnakan, and other people may not enjoy being, even orang di sekeliling dia juga tidak selesa dengan mereka. Bukan kita ni, kalau kita tak senang damai, kita duduk dengan orang, kita mendamaikan. Tapi kalau kita ni bermasalah, duduk dengan orang pun rasa kita punya masalah kita. Bukan kata tu saya cakap, tuan-tuan mengeluh ya, tuan-tuan kan suami ya, bangun pagi, isteri duduk sebelah pun, tuan-tuan sekalian, cukup untuk memberi kesan. Sebab itu jangan tuan-tuan sekalian mengeluh ni simptom orang yang tidak bersyukur. Tapi saya bukan pengeluh, Ustaz. Saya dah tarik nafas dalam-dalam. Okay. Deep breathing dia bagi. Deep breathing, jangan salah faham. Bila orang mengeluh tu kan Ustaz kata tak baik, jangan salah faham. Saya dah tarik nafas dalam-dalam. Baik. Have a reasonably high sense of self-importance and require constant excessive admiration. Ini masalah. High sense of self-importance, unreasonably, maksudnya beyond thinking, orang tak boleh fikir maksudnya. Dan apalagi constant and excessive admiration, kena bagi perhatian semua. Jadi isteri pun, suami bukan cakap kerja, kecil hati, asyik kecil hati ya. Dia asyik kecil hati ya. Suami pun macam tu juga. Isteri dapat suami yang macam tu, dia nak kena bagi perhatian sikit-sikit, nak kecil hati sikit-sikit. Apa kata ini kerja lain kan? Feel that they deserve privilege and special treatment. Mereka rasa mereka layak untuk dapat privilege and special treatment. Expect to be recognized as superior even without achievement. Mereka mengharapkan supaya mereka diberi diiktiraf hebat walaupun tanpa apa-apa pencapaian. Be preoccupied with fantasies. Pikiran mereka sentiasa penuh dengan fantasies about success, power, brilliant, beauty, and the perfect man. Ini tuan-tuan semua mengharapkan kesempurnaan, dan saya nak beritahu dunia bukan tempat untuk sempurna. Kalau tuan-tuan nak sempurna, bukan di sini. Di sini kita berusaha menuju kesempurnaan, dan kita akan sempurna bila kita kembali ke rumah kita yang abadi, iaitu syurga. Tapi fitrah kita sebenarnya memang fitrah yang sempurna. Kita inginkan kesempurnaan sebab kita memang asal daripada syurga. Tapi kita di sini, di dunia, bukan syurga. Dunia tempat sementara, tempat ujian, tempat kekurangan, tempat segala-gala yang tidak sempurna. Sempurna iaitu nanti bila kita kembali ke rumah
the real home that is paradise. So kalau sampai the right address, make sure we arrive at the right address. Takut nak balik-balik dia tengok alamat salah. Dia ada dua macam, sama ada alamat betul, kalau tak betul alamat salah. Kalau alamat salah maksudnya sengsara, iaitu neraka. Believe they are superior to others and can only spend time with or be understood by equally special people. Mereka ini superior to others dan boleh guna spend masa mereka dengan mereka yang sama, yang memahami ataupun sama-sama setara dengan mereka. Being critical of and look down on people they feel are not important. Ini masuk takabur. Tadi riak atas dia sangkut, dia dah meleret, dia dah masuk takabur. Being critical of and look down on people. Look down on people ni ciri-ciri takabur. Ciri takabur ada dua: menolak kebenaran dan menghinakan yang lain, dan merendahkan mereka yang they feel are not important. Dan lagi, expect special favors. Mereka mengharapkan layanan, macam layanan yang istimewa, and expect other people to do what they want without questioning them. Memang bermasalah. Kamu buat saja apa yang saya tentukan tanpa mempersoalkan mereka, and take advantage of others to get what they want. Malah digunakan orang lain sebagai batu loncatan untuk mereka mendapat apa yang mereka inginkan. Ini tuan-tuan, kalau kita tengok sini semua, kita boleh mengeluh lah kalau ada ciri-ciri yang macam ni, ciri-ciri yang memenatkan, ciri-ciri yang tidak menenangkan, tuan-tuan sekalian. Apa yang kita cari kita pun tak tahu, tuan-tuan sekalian. Terkejar sana, terkejar sini. Simptom dia, kita tengok dia punya simptom, tanda-tanda dia. Have an inability or unwillingness to recognize the needs and feeling of others. Maksudnya unable, maksudnya, dan unwilling. Bukan sekadar unable. Dia kalau willing, ada willing, insya-Allah dia akan able. Tapi ini bukan ni, inability or unwilling. Memang dia tak nak mengiktiraf keinginan ataupun rasa orang lain. Yang penting aku. Terus diketepikan perasaan orang lain. Ini against common sense. If you want people to understand, you must be, maksudnya, understand in order to be understood. If you want people to understand you must understand people. Common sense, understand in order to be understood. Love in order to be loved. Listen in order to be heard. This is common sense. But these people listen to me, understand me, love me, like me, admire me. But on their part, dia bermasalah. Dia tak boleh nak memberi, tapi dia hanya di pihak menerima. Ini orang macam ni memang hidup dia takkan bahagia. Kita diciptakan bukan untuk menerima, kita diciptakan untuk memberi, dan untuk memberi kita pasti akan menerima, sebab untuk memberi kita harus menerima. Tapi kalau orang yang pentingkan hanya memberi, dia jarang memberi, tuan-tuan sekalian. Orang yang pentingkan menerima, dia jarang memberi, dan tuan-tuan sekalian, akhirnya dia mengharapkan yang lain, maka dia akan kecewa. Dan simptom yang lain, be envious, iri hati of others, and believe others envy them. Ini satu lagi, buruk sangka, suzon. Kalau orang tak suka, tak senang dengan kita ingat, kita rasa dengki dengan mereka, dan kita percaya mereka juga dengki dengan kita. Ada dengki atau and behave in an arrogant way. Simptom dia, mereka akhlak perangai mereka takabur, brag a lot, and come across as conceited. Ini ciri-ciri mereka yang narcissistic ini. Dan seterusnya, insist on having the best of everything.
For instance, the best car or office. Insist of having the best of everything. For instance, the best car or office. Maksudnya dia kena layanan lebih daripada orang lain. Okay, baik. Lagi ciri-ciri narcissistic ni, handling anything they view as criticism. Handling anything they view as criticism. Saya saya boleh letakkan saja handling criticism, bagaimana dia handle criticism, tapi saya kekalkan, kalau slide ada saya kekalkan handling anything they view, because sebenarnya saya kadang-kadang bukan kritik pun ataupun teguran itu membina, tapi mereka melihat semua as they view. As they view ni maksudnya mereka ni dah negatif. Bila tengok orang tegur, dia dah anggap sebagai sesuatu kritikan yang macam menghina, kritikan yang menjatuhkan. Sepatutnya kita melihat kritikan itu daripada sudut yang positif. Dia tidak mencacat dan menjatuhkan kita. Kita ambil saja kritikan itu. Kalau kita perlu perbaiki, kita perbaiki. Tapi kalau kritikan itu out of envy dan sebagainya, dia tak memberi kesan kepada kita. Kita abaikan saja. Cuma kadang-kadang kita purantakan, tangkap semuanya kritikan itu sebagai sesuatu yang menghina kita, kritik kepada kita. And criticism viewed as positive. Sebetulnya kita ambil kritisisme itu daripada sudut yang positif. Okey, bagaimana mereka handle criticism? Become impatient. Mereka tak sabar or angry when they don't receive special recognition or treatment. Mereka cepat hilang sabar dan mudah marah. Have major problem interacting with others and easily feels like them. Ada masalah besar dalam hubungan komunikasi dengan orang lain, hubungan sosial dengan orang lain, dan mudah terasa. React with rage or contempt and try to belittle other people to make themselves appear superior. Jadi untuk nak meninggikan diri mereka, mereka terpaksa merendahkan orang lain and have difficulty managing their emotion and behaviors. Dan mereka juga ada masalah dalam menguruskan emosi dan tingkah laku mereka. Antara saya sebut, ini memang kalau kita lihat ciri-ciri tadi, dari segi bermula introduction sampai simptom, semuanya memamerkan mereka sebenarnya terikut-ikut dengan emosi mereka. Mereka sudah hilang kawanan dengan emosi mereka. Dan bila mereka hilang kawanan dengan emosi mereka, the consequence of emotion ialah action. Dan bila repeated action, dia akan jadi tabiat, dan semua ini juga akan bermasalah sebab permulaan dia bermasalah. Emotions leads to action. Emotion leads to action, dia membawa kepada tindakan. Kalau emosi bermasalah, maka tindakan juga bermasalah. Experience major problem dealing with stress and adapting to change. Mereka mengalami masalah besar dealing with stress, tidak boleh kawal stress, and adapting to change. Untuk nak sesuaikan diri pun mereka bermasalah. Withdraw from or avoid situation in which they might fail. Kalau mereka rasa mereka dah tahu mereka akan fail, maka mereka akan jauhkan. Ini maksudnya mereka tidak berani mencuba, tidak berani mencuba. Mereka satu yang mereka yakin saja, itu pun belum pasti juga. Belum pasti juga. Feel depressed and moody because they fall short of perfection. Mereka rasa tertekan dan moody, mood sentiasa berubah-ubah because they fall short of perfection. Mereka rasa tidak sempurna. Sebab itu mereka mencari kesempurnaan tersebut, kejar-kejar kesempurnaan tersebut. Ini tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian. Dan tuan-tuan sekalian, akhirnya bila mereka ni mengalami depression, kan, mereka hilang, mereka pergi jumpa pakar. Biasanya mereka rawat depression. Mereka akan minta ubat untuk rawat depression. Dan apa masalahnya? Depression, saya nak beritahu teman-teman sekalian, depression bukan cause, dia effect. Kita kena ingat cause effect. Depression is not effect. It's not cause, it is an effect. Kalau nak rawat depression, kita kena cari cause. Tapi orang
keluar, dia pergi, dia nak rawat depression. Bila dia rawat depression, dia tak hilang sebab dia tak rawat punca kepada depression tersebut. Contohnya kat sini, dia narcissistic ni, tuan akan tengok mereka dapati, mereka punca mereka tak tahu. Ini lagi dahsyat kata saya, mereka tak tahu, it is not known punca dia, bukan tak tahu. Tapi sebab psikologi ni, tuan-tuan, dia ada jadi sains, dia tak boleh masuk dalam, dia tak boleh bincang tentang hati, tuan-tuan, tentang kita kata tentang al-quwwah asy-syahwaniyah, al-quwwah al-aqliyah, al-quwwah al-ghadabiyah. Semua tu bersangkut daripada hati kita. Tapi tak boleh masuk. Bila tak boleh masuk, it is not known. Dia kata, puncanya, it is not known. Tidak diketahui puncanya. Dan mereka memberi andaian-andaian beberapa punca. Tapi hakikatnya, it is not known. Have secret feeling of insecurity, rasa yang tidak selamat, shame, malu, humiliation, hina, and fear of being exposed as a failure. Takut sangat jika sekiranya mereka didedahkan sebagai seorang yang gagal. Takut sangat jika mereka didedahkan sebagai seorang yang gagal. Punca dia, kita tengok punca dia. Saya baca, saya ambil ini, saya quote. It is not known what causes narcissistic personality disorder. The cause is likely complex. Dia kata, punca dia terlalu complicated. Narcissistic personality disorder may be linked, boleh dikaitkan, tapi belum pasti di punca, tapi boleh dikaitkan dengan number one, environment, parent-child relationship with either too much adoration or too much criticism. Sama ada terlebih ekstrim mengidolakan anak kita, memanjakan anak kita, ataupun terlalu banyak kritik. Maksudnya dua-dua ekstrim. Terlebih manja pun tak boleh, terlebih kritik pun tak boleh. That don't match the child's actual experiences and achievement. And sekali lagi kata saya, faktor selain environment, genetic, inherited characteristics such as certain personality traits. Kata bila sebut tentang genetik, saya ambil satu kata-kata yang wise say, kadang-kadang orang suka blame genetik. Dia ambil kata-katanya memang menarik. Dia kata genetics loads the gun, the trigger is a lifestyle. Genetics loads the gun, the trigger is a lifestyle. So don't blame genetic. Genetic is only put the loads the gun, but actually the trigger is our lifestyle. And faktor yang seterusnya ini the brain, neurobiology, the connection between the brain and behavior and thinking. Ini very complicated maksudnya. Baik. Seeking treatment, macam mana nak cari rawatan? Ini problem, tuan-tuan. Dia ni lebih kepada penyakit rohani. Sebab tu nak cari punca tak jumpa. Tengok, sama penyakit macam penyakit rohani juga. Dia punya seeking treatment, sikap dalam mencari treatment. Not want to think that anything could be wrong. Mereka tak fikir, kalau ada aku ada bermasalah, dia tak nak fikir macam itu. So they usually don't seek treatment. Jadi mereka tak cari, bila tak rasa sakit, bila tak mereka tak rasa bermasalah, mereka tidak mencari rawatan untuk nak pergi rawat. Mereka perlu rasa sakit. Kalau penyakit fizikal nampak, tapi penyakit dia, orang yang tenggelam dalam narsisism ni, dia tak rasa dia sakit, dia rasa orang dengki kat dia, orang nak halang dia nak capai sesuatu, dia rasa macam tu. Tapi semuanya akan jadi mess. Berterabur habis. If they do seek treatment, jika mereka mencari treatment, it is more likely to be for symptom of depression, drug, alcohol misuse, or another mental health problem. Maksudnya bukan kira sebab narcissism, tapi sebab saya depressed, saya tetapkan ambil alkohol, ambil drug, punca dia. Jadi rawatan dia bukan merawat kepada root punca, dia merawat kepada efek kepada punca itu kata saya. Jadi masalah dia. What they view as insults to self-esteem may make it difficult to accept and follow through with treatment.
Kalau nampak macam doktor ni saya macam ni, menghina kita, merendahkan kita, menjatuhkan maruah kita, dia cari doktor lain pula. Pergi doktor ni, kamu kena, saya nasihatkan kamu kena dia ni menghina ni, kena saya kena berubah, saya bersalah. Ini dia tersekat, dia tak boleh terima. Jadi macam mana dia nak rawat? Akhirnya dia terus duduk dalam, kekal dalam masalah dia. Prevention, macam mana kita nak halang? Because the causes of narcissistic personality disorder is unknown, there is no known way to prevent. Tak ada jawapan kesimpulan, tak ada cara untuk kita halang dia, prevent dia. But it may help to, tapi bolehlah get treatment as soon as possible for childhood mental health problem. Maksudnya kalau nampak ada masalah mental, kita pergi cepat treat. Itu tapi tanda sebenarnya bukan treat. Kadang-kadang kita nak treat, itu tak, kita akan treat effect. Nampak dia macam hyper, dia depressed atau sekalian, maksudnya itu kita treat yang itu, tapi tak treat punca. Participate in family therapy to learn healthy ways to communicate or to cope with conflicts or emotional distress. Ini tanda sekalian lebih kepada merawat simptom. Dia tidak merawat pun punca. Baik. Kita tengok pula riak dengan narcissism, perbandingan dia. Riak lebih dilihat daripada sudut agama dan kesannya dalam kehidupan beragama, iaitu menukarkan ibadah dengan perhatian dan menyelamatkan dari celaan. Maksudnya dia betul itu tuan-tuan sekalian, kalau kita guna konteks riak dalam perspektif disiplin Islam ni lebih kepada kita gadaikan ibadat kita untuk sama ada mencari perhatian manusia atau nak selamat daripada celaan manusia. Maksudnya dia lebih kepada religious punya perspektif. Tapi implikasi dia tuan-tuan sekalian, dia mungkin berpunca daripada riak inilah, inginkan perhatian, dagangkan perhatian atas yang kita nampak pada ibadat, dan ini juga tidak menghalang dia akan memberi kesan juga keseluruhan kepada kehidupan harian kita. Maksudnya apatah lagi kalau orang yang tidak terpandu oleh agama dan sekalian, sistem nilainya hanya berdasarkan kepada akal dan fikiran dia saja, desire, nafsu dia. Hakikat rohani sebagai punca kepada penyakit mental. Memahami rohani, faktor rohani menjadi punca kepada penyakit mental, berkait dengan penyakit mental. Malah juga faktor fizikal, tuan-tuan sekalian. Kalau barat misalnya tak dapat mengesyorkan tuan-tuan sekalian rawatan ataupun tak tahu puncanya, maka pastinya kita dalam Islam kita akan dapat melihat puncanya, sebab puncanya adalah rohani. Kita akan tengok. Ni tuan-tuan sekalian, tuan-tuan nak tengok punca dia. Puncanya di sini, iaitu bila kita bincang tentang 4 cardinal virtues, iaitu 4 cardinal virtues ni ummahatul fadail, ibu kepada kebaikan. 4 tuan-tuan sekalian ni, 4 kebaikan yang harus kita faham. Dan benda ni kita kena dia dalam diri kita, ruh kita. Iaitu yang pertama, Allah Ta'ala bagi akal kita. Akal kita, tuan-tuan sekalian, kita kena letak pada tempatnya. Jangan terlebih pandai. Ini tuan-tuan sekalian, kadang-kadang kan dia terlebih pandai. Bila terlebih pandai, last sekali terzahir kebodohan. Jangan terlebih pandai, jangan terkurang pandai. Terkurang pandai, bodoh. Tuan-tuan sekalian, jadi letak di tengah. Virtue yang pertama, bila kita meletakkan akal pada tempatnya, kita panggil hikmah. Menggunakan akal sebaik-baiknya, jangan terlebih, jangan terkurang. Ini kita panggil hikmah, the first cardinal virtue. Yang kedua, berani. Tadi berani sangat, berani. Tuan-tuan sekalian kena kritik, terus down. Tuan-tuan sekalian berani, tuan-tuan sekalian, Tuhan cipta keberanian ni sebab apa? Syaja'ah ni apa dia? Iaitu bila al-quwwah al-ghadabiyah, dia panggil al-quwwah al-ghadabiyah, daya marah
Bila daya marah ni diletakkan pada tempatnya, tadi akal diletak pada tempatnya, dia menghasilkan hikmah. Daya marah bila kita letak pada tempatnya, dia akan menghasilkan syaja'ah, keberanian. Terlebih berani pun tak boleh, terkurang berani kita bagi penakut pun tak boleh. Dan satu lagi tuan-tuan yang ada dalam diri kita, iaitu nafsu. Daya al-quwwah asy-syahwaniyah, kita bagi nafsu syahwat. Jangan terlebih pun tak boleh, terkurang pun tak boleh. Bila kita letakkan asy-syahwah ini pada tempatnya, dia akan menghasilkan bencu yang ketiga, iaitu iffah. Di dalam diri kita, tuan-tuan pastikan ada hikmah, pastikan ada syaja'ah, keberanian, pastikan ada iffah. Apa ketiga-tiga ini? Iaitu bila kita meletakkan akal pada tempatnya, meletakkan berani pada tempatnya, meletakkan nafsu keinginan pada tempatnya, dan bila sebut meletakkan sesuatu pada tempatnya, maka terhasillah bencu yang keempat, iaitu adil. Apa dia adil? Meletakkan sesuatu pada tempatnya. Jadi berapa bencu? Ada 4. Hikmah, syaja'ah, keberanian, iffah, dan adil. 4 atas sekali. Kalau bermasalah, tak balance, maka terlebih pun tak boleh, terkurang pun tak boleh. Bila ada masalah dalam hati kita, dalam diri kita, ruh kita, maka terzahirlah pada emosi kita. Dan bila terzahir pada emosi kita, maka terzahirlah pada tingkah laku kita. Jadi tuan-tuan nak balance macam mana? Nak balance, it must be guided not only by akal but also by syara. Sebab akal, silap akal pun tuan-tuan kalau dia bergantung kepada diri dia, silap dia menjadi terleteri juga. Dia must be guided by syara. Punca seperti riya, punca utama adalah kejahilan. Puncanya adalah kejahilan, ignorance. Ignorance is the mother of all problem. Kita tengok saya nak senaraikan punca-punca yang boleh menyebabkan seseorang itu narsis. Tuan-tuan, yang pertama, dia jahil tentang Allah sebagai punca kebaikan. Punca kebaikan dia, tuan-tuan, dia mengharapkan orang, dia meletakkan pengharapan pada orang. Be prepared to be disappointed. Kita buat yang terbaik, tuan-tuan, apa hasilnya? Hasilnya bukan urusan kita. Orang nak terima kita, tuan-tuan, orang tak terima kita, itu bukan wilayah kita, itu wilayah Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kita buat baik, kalau orang benci kita, benci siapa tu juga, tuan-tuan. Itu wilayah Allah. Jangan kacau wilayah Allah. Kita kacau wilayah kita. Wilayah kita apa? Kita kena sayang diri kita. Kita usaha yang terbaik, tuan-tuan, buat yang terbaik. Selebihnya kita tinggalkan urusan kita kepada Allah. We are born not for people. We are born for Allah. We are created for Allah, and we are not created for people. Jadi kalau jahil kat sini, sangkut kat sini, tuan-tuan, masalah. Yang kedua, kenapa dia jahil? Dia ada musibah, melainkan dengan izin Allah. Maksudnya, tapi dah dia rasa kesalahan, dia guilty, dia salah orang ni, salah diri dia. Akhirnya tuan-tuan, hidupnya asyik menyalahkan diri dia. Kita buat, kita ni tuan-tuan, kita kalau sebut I kan, kita ni kata I ni aku lah, kata bayangkan I ni aku, I ni tuan-tuan, dia besar lah I. Kita bayangkan I besar, I yang membina I ni, yang membentuk kita, diri kita, I ni, dia ada banyak elemen-elemen dia. Dari segi komunikasi, kekeluargaan, profesional. Dalam I ni, I small I. To build a big I, one big I, there are many small I dalam yang I. Tentunya ada satu I mungkin spoil dalam hidup kita, 2 I mungkin spoil, 3 I mungkin spoil. Adakah kita boleh buat kesimpulan the whole I is spoiled? Cannot. We jump to the conclusion, we generalize. Apa yang lemah boleh ditambah dengan kelebihan-kelebihan. Tapi kalau kita buat silap, mistake, lemah,
we come to the conclusion that I am bad, I am weak, meaning that we generalize, we make a wrong conclusion. Lepas tu jangan cepat buat kesimpulan, saya memang tahu, saya betul, satu mungkin, tapi yang lain hebat. Tapi we are good in deleting. When you feel bad, meaning that you delete all good things about you, that you need to be, that you need to love and appreciate. Baik. Yang ketiga, kejahilan apa? Dia gagal mencari hikmah dalam segenap kejadian. Orang bila orang kritik, negatif. Berlaku yang tidak seperti yang diinginkan, negatif. Kita ada cari hikmah. Apa-apa pun cari hikmah. Baru ni saya baca khutbah di UAE, banyak tajuk Allah nak Qadar, saya kaitkan dengan Palestin dan sebagainya. Kita terlupa tentang the master plan behind this tragedy. Sebenarnya tentang dia bukan berlaku saja. Ada master plan behind this, iaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semua berlaku ikut master plan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita buat apa yang Tuhan suruh, tinggal apa yang Tuhan larang. Mungkin benda tu berlaku, kita tak suka, so we say what? Oh God, I don't like Ya Allah, I don't like this Ya Allah, and I don't understand Ya Allah, but I trust you. I don't understand, but I trust you. There must be hikmah, there must be reasons that I don't understand. Okay, tuan-tuan akan dapat hikmah. Kita sabar sejauh mana ilmu kita. Kita hamba saja yang melakukan watak, yang telah ditulis skripnya, jalan ceritanya oleh the best screenwriter, iaitu our creator Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kejahilan yang keempat, kebergantungan kepada diri dan makhluk. Ini dia jahil di segi Tuhan dan hakikat diri dia. Dan selain tuan-tuan pastikan ilmu tentang Tuhan, ilmu tentang diri, ilmu tentang hakikat dunia, ilmu tentang hakikat akhirat. Kalau kita jahil, kita akan mendedahkan diri kita dalam masalah. Yang pertama, Allah sebagai punca kebaikan, dia jahil. Siapa yang tak faham ni, dia jahil tentang hakikat Tuhan, bukan diri kita. Jahil tentang diri kita dan jahil tentang Tuhan. Tiada musibah melainkan dengan izin Allah. Ini juga ketersediaan orang yang tak faham ni, dia jahil tentang, dia tak kenal Tuhan. Yang ketiga, gagal mencari hikmah dalam segenap kejadian. Orang ni juga dia jahil tentang siapa tu Tuhan. Dan yang keempat, kebergantungan kepada diri dan makhluk. Ini juga orang yang jahil tentang Tuhan, tentang hakikat diri dan tentang hakikat dunia ini. Ignorance is the mother of all problem. Jahil, sebab dia apa? Sebab dia adalah ilmu. Jahil menyebabkan kegelapan. Kegelapan menyebabkan kita tak nampak jalan. Maka kita harus cari cahaya supaya kita nampak jalan. Dan cahaya itu ada pada ilmu. Al-ilmu nurun. Jadi rawatan dalam Islam remedy by the opposite. Kita bagi treatment al-ilaju bid treatment by the opposite. Iaitu kalau jahil, kita kena cari ilmu. Ilmu apa? Ilmu tentang Tuhan, tentang hakikat diri kita, hakikat dunia dan hakikat akhirat. Bila kita dah ada ilmu ni, maka kita kena mujahadah, kita kena lawan, kita kena buang sifat-sifat buruk tadi, kita kena gantikan di opposite. Macam contohnya tuan-tuan, kita tak sabar, kita kena gantikan dengan sabar. Tuan-tuan, apa lagi? Kita ni terlalu nak cepat, kita gantikan juga dengan kesabaran maksudnya. Jadi tuan-tuan, ubat kepada penyakit rohani ingat senang je, iaitu lawan dia. Jahil lawannya ilmu, malas lawannya rajin, pemarah lawannya penyayang. Ubatnya adalah lawan. Dan tuan-tuan, bila lawan, tuan-tuan keluarkan sifat buruk, tuan-tuan kena gantikan dengan sifat yang opposite. Kita panggil riyadah ataupun disiplin
consistency istiqamah. How long tuan-tuan kalau tuan-tuan nak lawan untuk nak mendapat tabiat baru? 21 days, 21 hari. 21 hari kita akan berubah dapat satu tabiat baru daripada action become character 21 hari. Tapi menurut pakar, if you want to cement it, untuk kita cementkan akhlak ataupun tabiat baru ni 60 days, kita memerlukan 60 hari. Dan upan yang lain mata Allah, itulah sedikit perkongsian berkenaan dengan narsisism dan ya, moga tuan-tuan apa yang kita kongsikan dapat memberi ilmu kepada kita dan mendapat panduan yang berguna dalam kehidupan kita. Tidak ada gunanya ilmu melainkan untuk kita amalkan. Yang baik pastinya daripada Allah, yang dhaif daripada kelemahan diri saya sendiri, kita tangguhkan dengan tasbih kafarah dan suratul As. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus shalihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Assalamu alaikum.